Omukazi w'omugyenzi Bruce Tukamushaba owaabaire naamanywa nka Easy Bruce DJ yaatworeka ngu omushaija we akabura aha biro mwenda by'okwezi kwa kana 2026 kandi we akaba naateekateeka ngu yaayeraarira omu baara arikushemererwa na banywani be. Cwa naakwata ejirikaani ya mukomboti naanyegyerayo naaza kupima. Ku twamurindire yaabura, twashuba twataaha. Ku omu kasheeshe niho naandiimuka ndaza kugambira nyina nti yaaburire, turaza kuronda na ishe turamugambira, turateeraho nge n'abantu b'okwija nge turabagambira ku yaaburire ku atarimu, ku yaagyendire ogwakana ogwo eri ogwamukaaga. Ogu yaatugira ngu okuza kumanya ngu omushaija we akafa, bakakoresa emiringo mingi y'okumusherura. Aharuguru aha ngu nangwa niho omukazi we yaaramugarukamu ngu waaranga esindiro ku ni mbi. Ngu ogu tiyaagye arikutwarira omukazi ekicupa kya soda tinkikye ahi kyaragara. Baragumizamu bataramenya ekiriho baragira ki? Baritahira. Natwe ku yatubariire baso ngu mutarondera hare muze mu mabaare, niho n'omushaija waife aha ni Fred na mukekuru wangye ogu n'abaana bangye baaba bariruka bararengyera mu mukokye ha bisaaha, mu kanya kakye kuba nkayemerera aha ndahurira yateera enduuru ngu baamubona afiire. Bwanyima y'ebi byona haine abakwatsirwe abarikuteekateekwaho kuba baitsire omushaija we kwonka kurugiirira ahari muka omugyenzi batwire barinzire oburingaaniza beitu abatwire bakomirwe bakaija babakomorora. Twasiba tubategyereze baagira baatoorire oku n'oku mbwenu abo baine fayiro. Zaahika shaaha 11 baayija, ku baayijire baagamba na muzeeyi ngu eryakora rigweho ryona, ba chairman baaba bariho baramara. Twakwata omuhanda twataaha. Nyowe nkaza omu kuba nteekire ndenda kuzayo mbwenu ndenda kushuba kuhika aha isaza, ndahurira omuntu yanteera ngu Andrew baamurekura. Nti baamurekura mu buryo ki? Ka baagirire ba chairman abaagiireyo baramara. Okurugiirira ahari Medard Kakyekorera ori ishe w'omugyenzi, abapooriisi bakamushaba sente omu kukuratiriza omushango ogu kandi yaabaha emitwaro 13 beitu ngu omwe aha banyabuzaare be abarikuteekateekwaho kwita bakabaraganisa miriyoni kinaana ku baakusharamu kwihayo omushango gwabo. Baasi niho aragira ngu aturondere boturondera nka miriyoni kinaana ngu tibozituha ngu reero emishango bakagikinga nduru bakamurekura ngu buri omwe akaza kwiyiya kugira ngu zireberere abaana ba Bruce, namugira nti mazima ekyo tinyine nkoku nokibaasa, timwareba twete omukazi weye tugire eki tugambe nawe tureebe. Mbwenu twaba turamweta nawe aragira eki aranga kwonka nanye ndikukireeba nti ezi sente barabaasa kuzikuha nyensakare ogire ki oziherere. Abeebembezi abu twagambaho nabo baayoreka obutashemererwa ahabw'ekyabaireho n'oku pooriisi yaatwarize enshonga ezi. Tushobeirwe ahabw'okuba turibuuza gavumenti ei turimu, tureebuuza pooriisi ei turakora nayo, hakushanga bariita omuntu oriitwa abantu abandi tukamanya ngu n'abantu abamwitsire, tutenda ngu tutware amateeka omu ngaro, tukakwata abantu tukabata omu pooriisi, pooriisi ekaikara ebarekura. Beitu orikwebembera Pooriisi ya Rubanda, John Bosco Tumwebaze ku yaabuuzibwa aha nshonga ezi, yaatugira ngu tumuhakiire. Omushango ogu gukahandiikwa kandi gwaheebwa fayiro namba CRB 113 kashare 2026 ahari Rubanda Central Police Station, Gashakwa Nelson Ahimbisibwe.